Tadi dicuci pakai apa, airnya segimana itu? Ya biasa kalau nyuci motor mah airnya seember sama tinggal dilap-lap. Lu airnya seember? Oh boros, boros. Oh boros, oh ya segelas aja. Kejem amat, segelas mana bersih nih motor. Ya kita hidup tuh kan mesti hemat. Tuh. Ya saking hemat itu jadi kebangetan ah. Ya udah pokoknya jangan macem-macem kue. Semuanya di bawah gocap. Gocap murah. Ini bagi lo, bagi gua mah mahal. Katanya tawar 300 juta yang mana? Yang ini 300 juta. Tuh, berarti tawar 300 juta. Gua nggak mau. Kenapa emang? Ya gua nggak mau lah, nggak ada kembaliannya soalnya gua. Cang, yang kemarin nyari iketan siapa? Saya. Ya, ada sih dua nih, mau ngiket yang ini ya? Ah, ya, saya ngomong. Pas banget nih kalau bau. Ntar ngiket caranya sih diajarin pakai iket pita tuh yang kayak iket tali sepatu. Di, lu bukan ngiket cincin, ini mah lu cancang. Yang penting iketan. Lah, lu mah kalau ini beneran aja apa sih? Habis gua. Waalaikumsalam. Ya. Anak. Uang. Sini, bocah. Bentar-bentar uang, bentar-bentar uang. Kagak. Iya, udah habis yang kemarin, Be. Makanya jangan dijajanin. Yang dijajanin gimana? Lapar pengen apa? Be lagian cuma ngasih 5.000 doang. Lu boros banget sih baru kemarin, bapak nih, babi kemarin baru kemarin ngasih. Hah? Dipapak juga sih lu duit. Ya habisnya cuma ngasih goceng, yang mana cukup. Rujak aja harganya 10.000. Cari yang cukup. Ya Allah, Be, minta. Agak enak, babi lagi agak gablek. Ya bukannya gitu, Be. Tapi kan ya masa ayah nggak dapet duit dari babe, kan itu udah jatah ayah, Be. Kalau misalnya babe bilang kagak, kagak. Ada ribut-ribut mulu. Kenapa sih? Biasa nih, lihat Tapi no. Babenya, masa ayah mau minta uang aja nggak dikasih. Kemarin cuma dikasih 5.000. No. Ya elah, Be. Ini kebiasaan tuh begitu, kebiasaan. Anaknya minta duit dibiarin aja. Batu aja diurusan. Diurusin, giliran. Lu perempuan, tahu apa masalah batu? Hah? Ya gue tahu, gue juga kelihatan tuh namanya batu. Tapi ngapain ngurusin begituan? Tuh anak urusin, minta duit kasih kek. Anak mah udah gede, biarin aja. Ini anak lagi duit mulu. Udah tau lu orang tua lagi usaha. Nih, kalau misal batu ini laku, ya. Nah juga kan bakalan lu juga, bakal dia juga. Bakalan gue dari mana batu laku-laku, gue kagak dapat apa-apaan. Jatahnya mana? Lo dari lu lihat sepi aja mulu. Bang, jangan marah-marah mulu di rumah tangga ya. Ini kita datang ke daerah air ini nih. Gue lu. Namanya temen nih kan. Lu datang air-air enggak? Lu kalau kayak gitu ingat mulu lu. Kagak ada rirannya lu. Sama aja. Udah lu mendingan ya. Lu bikinin ini, bikinin kopi. Ah, benar. Sama itu. Apa yang kata lo kalau kata anak sekarang mah cemilan ya. Cemilan 10 11 dah. Ya. Iya, ya. Kita nggak usah minta-minta duit lagi sama si Babe. Ih, Babe merki. Ya terus mintanya sama siapa dong? Lu minta sama tetangga, minta sama gue. Lu pikir gue juga punya? Babe lu aja nggak pernah ngasih sama gue. Ini anak kalau gini rengkel banget lu. Udah banget namanya bocah segitu ya kan wajar aja lah udah. Bukan begitu duit mulu. Gua aja nggak pernah jajan waktu kecil. Udah, ini kan ada tamu begini, ngomel-ngomel aja, bikin kopi. Iya, gue bantu, gue tinggal bikinin. Sama cemilan, Iya, jangan lupa. gampang. Mau 10, 11. Mau celepuk nggak boleh. Lu sini nggak sopan banget dulu sini. Terus itu dapetnya di mana tuh Bang? Itu katanya dapetnya ituan, diambil dari mana gitu? Ini gua dapet nih, yang ini gua lagi ngeden. Gua lagi ngeden, gua dapet. Gua ngeden. Kang Batu lewat Bang, mau batu gak gitu? Itu lu. Kulak lu Bang ya, batu gancet. Iya. Nah. Bagaimana dong? Ayo. Jadi ngenak. Maaf nih saya. Si minum ya. Lah iya. Udah, nggak usah basa-basi, minum aja. Oh, mah udah ngomong. Dari aromanya aja deh, cakep bener deh. Nih, itu tuh ntar batu gua di sini nih tuh. Lah, lu minum dulu, minum. Ah. Lu makan kan enak kalau lu sama tamu begini ya kan. Lu mau timbang ngomel gua. Ini juga pada nggak tahu diri, Bang. Aja. Lah namanya namu wajar. Kan namanya disiapin. Kita sama tuan rumah. Tadi gua kalau kita di Nah, Minum. udah bang. Gua cepet amat habisnya lu. Teh manis ya. Kenapa emang? Gulanya gede-gede. Mana, mana gulanya? Coba unjukin gulanya mana? Mana? Unjukin gulanya. Waduh. Buset. Cakep. Hampir telem. Pantesan lu banyak batu, lu mah bisa produksi batu sendiri lu ya. Nemu di kelas, Bang. Jodoh itu namanya jodoh itu. Jodoh kita ini batu koral nih. Oh, oh. Mau cemilan sekalian. Yuk. Makan tuh batu, makan. Jadi lu yang naruhin. Nah lu sekarang urusinnya batu mulu. Ya minuman gua kasih batu aja. Tuh lu mau makan, makan aja tuh batu. Lu ngomongin batu mulu. Makan tuh batu. Kalau ngelap tuh ya pelan-pelan gitu loh. Nanti baret-baret motor baru kok. Ya Doro, ini kan bagus lapnya, nggak bakal lecet lah nih tuh. Tuh. Tadi dicuci pakai apa, airnya segimana itu? Ya biasa kalau nyuci motor mah, airnya seember sama tinggal dilap-lap. Lu airnya seember. Oh boros. Oh boros, lu ya segelas aja. Kejem amat, segelas mana bersih nih motor. Ya kita hidup tuh kan mesti hemat. Ya saking hemat itu jadi kebangetan ah. Ya udah pokoknya jangan macem-macem kue. Ini kan Taruh sebentar. bagus. Doro, Yo, emang mau kemana sih? mau kemana kepo? Lu nggak, bukan maksudnya gitu. Nih, saya bilangin ya. Emang nggak tahu beritanya nih. Yang namanya BBM sekarang lagi langka. Kalau nggak penting-penting udah nggak usah kemana-mana deh. Irit, ya kan? Oh iya. Oh bener ini. Oh pegawai yang bagus itu mengingatkan majikannya supaya tidak boros itu. Bagus itu, bagus. Karena saya kerja kan sama majikan, saya berpikir supaya majikan gimana terus untung gitu. Oh iya bagus. Gaji saya naik. Oh enak aja. Dulu ya saya untung ya saya yang untung. Kenapa mesti kok ikut-ikutan? Bagus. Pagi, Eyang. Selamat pagi. Kayaknya motor baru nih, Yang. Oh iya, coba lihat. Tidak, bagus lah. Keren. Pegang, ini pegang. Mau pergi kemana tuh? Mau ke warteg depan, Yang. Laper nih. Oh, yang di pengkolan sana. Iya. Mau tak antar? Serius, Eyang? Iya. Ih, mau dong, Yang. Panas nih, Yang. Naik. Doro. Iya. Doro. Kenapa tuh? Ingat tadi yang saya omongin. Iya. Irit bahan bakar kan nggak penting-penting banget gitu. Iya, mesti ingat BBM kan mahal. Iya. Ya wis, dorong. Dorong. Lo kan BBM mahal ya dorong. Lo yang nggak bisa ini kan tetap harus isi BBM, kalau dinyalain lo nanti berkurang bensinnya. Ayo. Ah, elah. Kalkun. Bu ya jangan berisik toh. Ini kan perpustakaan kok malah berisik. Lagu lu, Cung. Belajar tuh harus divisualkan. Loh ya diem. Koperasi, Bu. Iu. Berisik toh. Diduga sering terkena serangan jantung, seorang kakek tega menyerang balik jantungnya sendiri. Berisik toh, bacanya pelan-pelan nih, orang nama perpustakaan kok pada berisik banget itu loh. Tutupen botolmu, tutupen oplosanmu, mane nyawa, ojo mbok terus-terus, mergan. Terus. Aduh, alhamdulillah nih hari kumpul.